Чекай, айме мені, 60 минута сенера. Айме мені, буле, е. Бра, Муса, айме мені. Си видят ли, ко сад пуца, ко сад пуца? Лай. Шта? Молим! Стиха! Су ли нормал? Су ли нормал? Штрле куда и некоме! Dobro, čekaj, a sada je rješio, čekaj, pa na svakoj mu je bio, na svakoj mu je bio. Kako? Ajme, ne, ne, sad ne, lelo, lelo. Misli, lud, ne, lelo. Ajme, ne, prebim. Zabit će to, zabit će. Идем, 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 идем.